Helo yma, croeso diwrnod 6 yma yn Franwen. Mae'r prosiect mwy o lai wedi cael ei gwblhau. Dwi'n gofio cadw'n llais weddol ddistaw gan maen nhw'n recordio draw fan'na, maen nhw'n gwneud lot o ryw gyfaliadau. Ystafell yn fyma, mae criw gerchen yn gweithio ar sain, dod y sain nhw at ei gilydd rwan i'r perfformiad. Maen nhw'n edrych yn chill. Fel y gwelwch chi, mae Gwyn a'r tîm wedi bod yn gweithio andros o galed dros nos, gweithio ar derbyn fa, a mae'r Andy wedi gwneud job da ar y cyndir yma. Gwyn dwi, fi sy'n dylunio'r set, neu yn addurno canolfan Franwen wrthos yma. Da ni wedi trawsnewid o mewn i ryw fath o labordy, a sy'n ydy bod yna gwyddonwyr wedi dod yma i Franwen ydy cynnal ryw arbrofion a bod nhw wedi addasu'r lle ar gyfer ei dibenion hynna'n drwy osod y plastig yma i fyny a goleuadau a'r Bocsys lle maen nhw'n cadw i offer nhw a'r holl waith yma. Maen nhw wedi bod yn arsylwi ac yn gwneud arbrofion ar bobl. Felly dyna arwydd y card y Bocsys o ran y set. Looking round and round, checking everything's ready for the performance. But have you though? But have you though? I have. Yes, and as you can see, look, if we turn around to this, you can see how the set is. Oh, Cal's in there as well. And we've got a nice, clean desk here now. And we've been putting stamps out ready on the graffiti from yesterday. And we've got a plant in the corner.